Atu hi ka dirnak hmun le zawn le hmuhmi hi Hakhapi sangruk chung i ummi hmunthur thletnak i hmun hnih kan ngeihmi lakah pakhat si. Hihi Hakha in a tam ti a hla lo. Cawbuk hi bang cun a naih ti si. Ka lei ah khin kan hei hmuh khawh colhmi cu Cawbuk si. Hakha kam te a si i cun hika kam hmailei ah hin kan vun hmuh khawhmi cu hika kan thletnak a tang tiva hin khin a thlanglei ah Timit ah Timit timi cu Hakha nih an ngeihmi tiva dawh ngahring zong kan dawinak dinti zong kan laknak Timit ah a vaa fonmi tiva a si. Hi vialte hmunthur he kan hmuh nan zohmi nan hmuhmi hi kum hnih thum an thletmi lawng si rih. Kum hnih thum chungah hika vialte phan cang. Hi vialte hi kum thong in a ciam lo dingmi le a maan lo dingmi hmunthur an si. Cucaah cun Hakha nih hin atu thong hnih kum 14 min cazin an laknak ning in minung relnak ning in Hakha ah hin minung thong 20 le thong 30 lakkar lawng kan um ti si. Sihmanhsehlaw cu minung thong 20 thong 30 lakkar ah Hakha thar sangkhat sang hnih tel loin sangruk hmunthur te lawng hmanh sipin nih hitihin ningcang tein an fim hung kho lo tikah hmailei ah pawngkam himbawmnak le kokek lei zohkhenhnak mit in zoh tikah lungretheih ngai le khuaruahhar ngai a si. Atu hmanh ah hin a nam taktak cang. Hika hi tu hnu kum li kum nga ahcun hika lam hmanh hi zulh khawh a si ti lo ding tluk in si. Cun hika hika kan umnak lam hi Hakha in Matupi kalnak lam mah cipi Pyithawngsuan ah mah ci pakhat zong a si fawn. Cu lam cungah hi bantuk in ningcang lo tuk in hmunthur thlet timi hi a lungretheih ngai si. Cucaah cun hmunthur phunhlawmnak kong si zongah mipi nih plastic pawl hmunthur kan hman ning hi a tlawm deuh in hman cun hman ah a ṭhami si cun voi hnih voi thum a ṭeh tiang hman le a si khawh ahcun thil dangdang ah ser khawhnak ningcang zong kan ngeih khawhnak ding 3R system timi cozah zong nih a kan serpiak i mipi zong nih ningcang tein kan hman cu a herh ngai. Kan cozah hrimhrim nih hin waste management timi hmunthur hramhlawm ningcang thil sining ṭha tein a ngeih cu a herh ko tiah keimah nih ka hmuh ning si tampi ka lung.